Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, Eskuadra Na'in Feto, halo ba membru na'in rua iha CGD. Horiseik atividade ne'ebé mak iha, maka ita komemora loron Masakre Santa Cruz. Istorikamente, ita hatene katak Masakre Santa Cruz konsege loke mundu nia matan mai Timor-Leste nia rezisténsia. Iha moris solidariedade internasionál barak, husi nasaun hotu-hotu kuaze mundu tomak mai Timor-Leste nia luta. Entaun, horiseik joven timoroan lubuk ne'ebé mak halibur an iha frente ida-ne'e, hala'o mós ninia solidariedade, fó solidariza ba povu sira ne'ebé mak luta hela ba sira-nia autodeterminasaun. I horikalan, iha konsertu ida iha CGD, i depois iha ne'ebá membru na'in rua lori bandeira Timor-Leste no bandeira Palestina nian, hodi loke no espresa sira-nia solidariedade iha ne'ebá. I polísia kaptura kedas sira na'in rua i konsege hasai fila fali, liberta fali sira na'in rua iha 12 kalan. Tanba ne'e maka, ohin loron ita iha ne'e, ami husi frente ida-ne'e hakarak halo komunikadu imprensa hodi kondena aktu ne'ebé maka PNTL halo. Frente Maubere ba Solidariedade Internasionál, FMSI. Komunikadu imprensa. Kontra kapturasaun PNTL hasoru joven sira ne'ebé solidariza povu Palestina. Horiseik, iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, eis CGD, realiza konsertu públiku hodi komemora Loron Nasionál Juventude no Masakre Santa Cruz. Horikalan duni, mais ou menus tuku 9 oras Timor-Leste, polísia intelijénsia ne'ebé destakadu iha konsertu refere no PNTL Eskuadra Na'in Feto kaptura joven na'in rua ho naran Paul Soares no Nelson Roldan Xavier. Razaun kapturasaun ne'e tanba joven sira-ne'e lori bandeira Palestina no Timor-Leste nian no kaer iha konsertu laran. Ita hatene katak konsertu nu'udar fatin atu espresa sentimentu no emosaun ba buat ruma ne'ebé ita sente iha ita-nia realidade. Konsertu horiseik ne'e mós atu komemora loron Masakre Santa Cruz 1991, ne'ebé husi ne'ebá dada solidariedade internasionál. Tanba ne'e maka joven na'in rua refere nu'udar membru Frente Maubere Solidariedade Internasionál hakarak espresa sira-nia sentimentu solidáriu ba povu Palestina liuhusi kaer nia bandeira. Kaer bandeira iha fatin públiku la'ós krime. No fó solidariedade mós la'ós krime. Solidariedade la'ós korrupsaun. Autoridade seguransa nia kapturasaun la bazeia ba lei. Faktu horikalan la hatudu indísius ba krime ruma. Nune'e, polísia nia kapturasaun ne'e hamate liberdade no kontra prinsípiu solidariedade internasionál. Nune'e, liuhusi espasu ida-ne'e, ami, Frente Maubere ba Solidariedade Internasionál, hakarak hato'o katak: Ida, ami konsidera kapturasaun horikalan ne'e ilegál no nu'udar violasaun ba direitus umanus. Rua, polísia intelijénsia no PNTL nia kapturasaun ne'e nu'udar aktu ditadura no autoritarianizmu. Tolu, autoridade seguransa la respeita prinsípiu jurídiku iha Konstituisaun RDTL kona-ba solidariedade internasionál. Haat, ami kontra maka'as polísia intelijénsia ne'ebé temi joven na'in rua terrorista no milísia. Lima, ami kontra atuasaun polísia nian ne'ebé tuku no tebe joven na'in rua. Ne'e violasaun ba integridade fízika. Neen, joven na'in rua la'o tuir dalan loos no lia loos hodi hatudu sira-nia sentimentu solidariedade. Sira la halo krime ruma. Sira la perturba situasaun, maibé hamriik hodi rona de'it múzika no kaer bandeira. Hitu, joven na'in rua nia aktu la kategoriza iha tipu krime ruma ne'ebé lei prevee. Nune'e, atuasaun polísia nian ne'e arbiru, alias halo tuir ninia hakarak de'it. Ualu, joven na'in rua atu espresa ninia solidariedade ba povu iha mundu ne'ebé luta hela ba sira-nia independénsia. Hanesan mós uluk mundu fó solidariedade mai iha Timor. Sia, ami sei husu ba parte relevante atu kondena aktu husi polísia nian ne'ebé kontra ema nia direitu no liberdade. Ikus, ami sei hato'o keixa tuir dalan legál ba Provedór Direitus Umanus no Justisa, no ba Ministériu Públiku atu uza nia kompeténsia hodi prosesa Polísia Eskuadra Na'in Feto iha tribunál. Ikusliu, ami hakarak hateten katak fó solidariedade la'ós krime ida iha Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Solidariedade nu'udar prinsípiu orientadór ba ita-nia nasaun no Estadu. Nune'e, Ema hotu-hotu iha direitu atu fó solidariedade ba sé de'it, ba povu iha mundu ne'ebé luta hela ba sira-nia autodeterminasaun no independénsia. Nune'e, polísia nia atuasaun ne'e fora husi lei, ditadura, autoritáriu no militarizmu. Nune'e, husu ba públiku hotu atu kondena ameasa no violasaun ba direitus umanus. Constantino de Jesus. Di'ak. Ida-ne'e mak komunikadu imprensa husi FMC. I ha'u hakarak atu klarifika de'it kronolojia kapturasaun ida ne'ebé mak konsidera ilegál no kontra konstituisaun. Horikalan ami kaer bandeira Palestina i kolega kaer bandeira Timor-Leste, hamriik no akompaña hela konsertu. Iha tempu hanesan por volta de 10 minutos ida hanesan ne'e, autoridade polísia intelijénsia hadau kedas bandeira husi ami-nia liman no kaer ami lori ba sa'e kareta. Iha kareta laran ne'ebé mak sei para hela, sira akuza no husu katak obriga ami atu hatán katak ami ne'e ema musulmanu, ami ne'e ema Palestina, ami ne'e ema terrorista, ami ne'e milísia, ne'ebé mak ho intensaun atu disturba estabilidade iha atividade konsertu ne'ebá. Maibé, ami hanoin katak ida-ne'e akuzasaun sira-ne'e sala, no la loos. I akuzasaun ida-ne'e kontra Konstituisaun RDTL artigu 10 no artigu 16. Nune'e maka ikus mai iha prosesu investigasaun barak ne'ebé mak sira halo i akuza katak ami hanesan saida mak ohin klarifika, i ha'u hetan baku husi lori husi polísia iha kabun, tebe dala tolu, basta dala ida, i kondena maka'as katak ha'u ema terrorista no ema milísia, i ema ne'ebé mak hetan pagamentu husi ema ruma mak haruka obriga ha'u bá ne'ebá. Ida-ne'e kondenasaun sira-ne'e la loos. I hanoin katak atividade, asaun solidariedade internasionál ba povu Palestina, ida-ne'e prevee no konsagra ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL, no nu'udar timoroan durante luta ba ita-nia independénsia, hetan mós apoiu solidariedade maka'as husi nasaun seluk, ke hafoin de akontesimentu 12 de novembru iha masakre Santa Cruz nian, ikus mai ita konsege to'o ba hetan independénsia, nune'e mak, hanesan saida mak ohin deklara ona iha ami-nia statement katak aktu kapturasaun ida-ne'e ilegál, la bazeia ba lei, aktu ida-ne'e uza sira-nia autoridade, ida ne'ebé maka militarizmu liu. Hanoin ida-ne'e klarifikasaun. Di'ak, saida mak ohin kolega sira klarifika, ne'e loos, i asaun sira ne'ebé maka na'in-tolu la'o tipu kriminozu. I ami hanoin, ami ezerse ami-nia direitu nu'udar sidadaun ida, i kumpre Konstituisaun RDTL, atu fó ami-nia solidariedade ba sidadaun sé de'it iha nasaun ne'ebé de'it, ne'ebé mak hetan hela oprime. Sira terus hela, sofre hela husi rai seluk nia halo. Ami fó ami-nia solidariedade ba ida. Nune'e kuandu kolega Paulo Negro kaer hela bandeira Palestina, i ha'u kaer bandeira RDTL. Kuandu mai kaptura kolega na'in-rua, sai tiha, kolega ne'e bá iha kareta laran hanesan ohin esplika, depois fila mai husu ha'u. Ó hamutuk ho sira, sin, ha'u hamutuk ho sira. Nune'e, entaun, ami bá atu husu, halo klarifikasaun ruma kona-ba ida-ne'e. Mas to'o ne'ebá ami hetan fali, la'ós husu atu ami halo klarifikasaun ruma, maibé ami hetan fali maltratamentu husi parte polísia. I mós husi parte intelijénsia nian, tolok ami to'o ami la hatene. Sira atu husu ami atu fó informasaun, ka sira husu atu tolok ami. I sira trata ami. Ese kolega ko'alia, bolu ami milísia. Ami hatete, ami hanesan joven. Komemora loron juventude, 12 de novembro de 1991, ba erói sira, i mós loron ne'ebé mak hanesan, ami komemora loron juventude nasionál ba dala 18. I momentu ida-ne'e, juventude hotu-hotu iha direitu, nia liberdade atu espresa sira-nia sentimentu. Maibé ba autoridade polísia, sente nia hanesan fali krime ida ba parte polísia. Ami hanoin katak ne'e aktu ida ke la loos, asaun ida ke la loos. I kuandu kontinua, husi ne'ebá bá to'o iha parte eskuadra Na'in Feto nian, i ha'u-nia kolega ne'e hetan basa iha ha'u-nia oin. Hetan basa. Ha'u la hatene tanbasá. Klarifikasaun mak la di'ak, ka nia halo krime ruma. Basa ne'e. Entaun, iha momentu ne'e mós sira koko atu baku ha'u. I koko obriga ha'u atu ko'alia buat ne'ebé mak la'ós parte husi ha'u-nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak kala akontese intimidasaun barak ne'e sira halo mai ami. Iya, ami hanoin katak ne'e aktu ida ke la loos, i aktu ida ne'ebé mak la tuir prinsípiu Estadu de Direitu Demokrátiku. Hanoin ne'e. Oke. Antes ne'e, ita-boot sira iha deklarasaun ruma ka atu ba parte seguransa tanba molok halo finalize, selebra loos komemorasaun 2 de Novembru, husi deklarasaun husi Komandu Jerál rasik deklara katak wainhira estudante ne'ebé mak halo manifestasaun ruma tenke halo karta autorizasaun husi parte seguransa. Karik husi ida-ne'e, ita-boot sira konsege halo? Ita tenke hatene define, ne'e la'ós manifestasaun, ne'e la'ós demonstrasaun ne'ebé prevee iha lei 2006 ninian. Maibé ida-ne'e nu'udar sentimentu indivíduu ninian, joven ida nian, joven na'in-rua ninian, atu espresa iha konsertu públiku ne'ebé horikalan akontese iha MZDAC. Nune'e, lei define katak, só demonstrasaun ka sira seluk ne'ebé ita okupa dalan públiku, ida-ne'e maka ita bele halo avizu préviu ba polísia. Maibé, aktu ida horikalan ne'e la'ós demonstrasaun, la'ós manifestasaun. Maibé ita lori bandeira atu hatudu espresa ita-nia sentimentu solidáriu. Ne'ebé, saida mak polísia, autoridade seguransa dehan tenke halo karta avizu préviu, saida mak FMSI halo nu'udar komunikadu imprensa horisehik, no saida mak joven na'in-rua halo, ne'e la'ós manifestasaun, ne'e la'ós demonstrasaun, ho tipu demonstrasaun ne'ebé prevee iha lei. Ne'ebé ne'e nu'udar espresaun sentimentu individuál, ho tipu kona-ba solidariedade internasionál. Tanba ne'e maka ita la halo avizu préviu. Maibé konsertu públiku, espasu públiku, iha fatin hanesan desportu, ka iha fatin ne'ebé ema iha liberdade atu espresa nia sentimentu solidariedade ba sé de'it ne'ebé vítima ba direitus umanus iha mundu. Atu solidariza tuir ita-nia Konstituisaun RDTL. Tanba joven sira konsiente katak 12 de Novembru ne'e loron juventude nasionál. Ho loron istóriku ne'ebé mundu solidariza ita-nia luta ba libertasaun nasionál. Tanba ida-ne'e maka joven na'in-rua horikalan ho sira seluk hatudu sira-nia espresaun liuhusi kaer bandeira povu Palestina ninian atu hatudu katak iha Médiu Oriente povu sei terus, sei vítima ba violasaun direitus umanus. Maibé ita-nia Estadu matan-delek lakohi haree, lakohi kestiona ida-ne'e. Nune'e joven sira hakarak solidariza husi povu ba povu, joven ba joven, labarik ba labarik, iha relasaun orizontál. Tanba ne'e mak atu klarifika katak saida mak akontese horikalan ne'e la hatudu sentidu husi Estadu de Direitu Demokrátiku. Ita moris iha autoritarianismu, ditadura. Tanba buat ki'ikoan sira hanesan ne'e, intelijénsia, polísia intelijénsia sempre tuir-tuir hodi hanehan ita, oprime ita, hamate ita-nia liberdade atu ko'alia buat ne'ebé loos iha ita-nia Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami kondena tebes kapturasaun ilegál horikalan ninian, no ami sei prosesa tuir dalan legál. Maske ami-nia kolega na'in-rua hetan liberdade horikalan, maibé ami atu hatudu ba públiku katak dalan ida ne'ebé maka autoridade seguransa foti ne'e dalan ida ne'ebé la justu no la loos Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Tanba ne'e mak, maske liberdade ona, maibé ami sei prosesa tuir dalan legál ba PDHJ no mós Ministériu Públiku nu'udar na'in ba asaun penál, atu halo keixa públika ba instituisaun Polísia PNTL, liuliu Eskuadra Na'in Feto, atu nune'e bele responsabiliza sira-nia aktu hodi justifika iha tribunál atu ita bele deskobre lia-loos. Tanba ne'e mak atu responde pergunta katak la'ós demonstrasaun, la'ós manifestasaun ne'ebé define iha lei manifestasaun ninian, maibé ne'e espresaun individuál ho tipu solidariedade internasionál iha espasu públiku. Ida ne'ebé mak halo kapturasaun ba ami kuaze PNTL Eskuadra Na'in Feto. Kuaze, la'ós hotu kedas, maibé kuaze sira barak. Em termos oin ba oin koñese, maibé identidade la koñese. Karik ita-boot sira sente katak aktu ida-ne'e nu'udar krime, bainhira mak ita-boot sira atu submete ida-ne'e ba Ministériu Públiku? Ohin ita hatene katak sei feriadu. Nune'e, loloos ami submete ohin. Imediatamente ami submete keixa públika ne'e ba PDHJ no Ministériu Públiku. No ami sei prosesa tuir kazu ne'e para bele to'o iha tribunál. Maibé tanba ohin sei feriadu, aban ami sei diretamente ba PDHJ hodi hato'o keixa orál, bele ami hato'o keixa por escrita, atu nune'e bele klaru liu, no mós ba Ministériu Públiku, ami sei hato'o keixa orál no escrita ba Ministériu Públiku atu nune'e bele prosesa kazu ida. Laiha ona pergunta? Viva Solidariedade Internacional! Viva! Viva Solidariedade Internacional! Viva! Viva Palestina! Viva! Obrigadu barak.